Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. In this video, I would like to show you about how to turn off Windows Update on Windows 10. So,สวัสดีการត្រឡប់មកសាជាថ្មីមកកាន់នៅ YouTube channel របស់ខ្ញុំហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះដែរខ្ញុំចង់បង្ហាញដល់អ្នកគ្នាទាក់ទងពីរបៀបក្នុងការបិទកុំឲ្យ Windows ធ្វើការ update ដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់តែម្ដងនៅក្នុង Windows 10 Okay. Now let's start together. Before we go into, right click on my computer, this icon on the desktop and click manage. អញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់នៅលើ desktop របស់យើងហើយបន្តមកទៀតយើងចុចលើ computer ហើយយកពាក្យថា manage and then click on manager បន្តមកទៀតចុចទៅលើពាក្យថា click on service and application បន្តមកទៀតយើងចុចទៅលើពាក្យថា service and application click service ចុចទៅលើពាក្យថា service ពីរដង double click on service and find the word Windows automatic update. Type the letter W on the keyboard or scroll down. យើងវាយ keyboard នៅលើ keyboard របស់យើងដោយ W ហើយព្យាយាមរកនៅពាក្យថា Windows automatic update. This one នេះគឺជា Windows automatic update. Double click on it. ចុចលើវាពីរដង Set up time. Choose disable បន្តមកទៀតយើងជ្រើសរើសពាក្យថា disable and then apply បន្តមកទៀតចុចពាក្យថា apply and then click OK បន្តមកទៀតចុចពាក្យថា OK ជាការស្រេច and done. Now the Windows automatic update will be stopped. Okay, thank you for your watching my video, and if you like this video please give me a thumbs up and subscribe my YouTube channel, and if you want to watch my video later, yes, you can click notification to make sure that you do not miss my video in the later time. សម្រាប់អ្នកចូលចិត្តនៅវីដេអូនេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយចុចនៅមេដៃមួយមកសម្រាប់ធ្វើការ like ហើយបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាពេញចិត្តអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុច subscribe បានហើយបើសិនជាមិនចង់ឲ្យរំលងខកខាននៅវីដេអូបន្តទៀតសូមចុចពាក្យថា notification. Thank you very much. អរគុណច្រើនខ្លាំងមែនទែន